Goedemiddag, odi, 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 mensen. Mi e bari un alamala wan bigi, bigi, bigi odi tapu na bakana disi, a mamanten disi, a neti pe un de, mi e bari un alamala wan bigi odi tide ini a sonde bakana disi. Disi na a program A Konfo na wi sani. So, mi e bari dya ini a nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe, mi blaka wata nenge, mi blaka wata obia, e bari odi gi iniwan sama. A no trobi fa yu tyin, a no trobi fa yu bigi, mi e bari odi gi iniwan sembe, iniwan pranasi, iniwan kondre, mi e bari odi. Lespeki nanga grani, nana tata gi mi a wortu fu taki tide. Kedi man, kedi afo. Mensen, dan mi e bari un alamala wan odi. Pe un de, Sranan, abra watra, mi e bari un anga lespeki fasi, grani, grani, grani. Mi e gi un grani, gi un alamala, a no trobi fa un tyin, ma mi e gi un grani, bika grani na mama fu obia. Dan mensen, leki fa mi ben taki, verleden week mi no ben de, ma ben seni wan boskopu gi un alamala taki a program san mi o abi tide na mi o taki abra kantasi. Ma fosi mi wani feliciteri ala sma san ben abi friyari dei, den friyari dei san pasa. Èn den wan san ben siki, mi e wensi un alamala beterschap èn kon esi mindri den lobiwan fu unu. Anga den sma san ben abi dede beri, trawan beri, den lobiwan fu den. Mensen, mi e kondoleri un alamala tu èn beterschap èn sterkte. Ya, èn mi e bari odi gi den sma san e kondig a kulturu, a konfo sani. Mi e pori un alamala fu gi a leri san un sabi èn taki wi e poti sma tapu a pasi fu a konfo èn fa den mus go om anga den konfo. Anga den sma san e prei obiaman, mi e taigi unu, un stop prei obiaman, bika wi e pori a nen fu a konfo èn sma e prakseri taki na konfo a no wan bun sani. Dan mi e taigi un dyaso, un no go prei sani san un no abi, no prei abi sani san yu no abi. Mensen, mi ben taki eerder verleden week, un ben taki abra wan konfo. Ma tide wi o taki abra kantasi. Now, kantasi na wan konfo anga obia, bika a abi en obia sei tu. Èn a kantasi, te yu e yere sma e taki kantasi, dan yu e yere sma e taki taki na man na wan ogri sani, wan ogri konfo. Maar mensen, a tori no tru srefsrefi, omdat a no de so. A kantasi na wan fu den konfo san nana tata seni kon, kedi a man, kedi a bon, a man disi na wan busi konfo, mensen. Yu abi dri den, yu abi na kantasi obia san e tan a postu, yu abi na a tetei, a leniwan, den man e kari a leniwan, dati na a wan san de na wan tetei e anga ini a busi. Èn yu abi na piai kantasi. Kande moro de, mensen, mi no sabi. Mi e taki san mi sabi, mensen. Èn san mi sabi, a dati mi e tyari kon gi unu. Èn a ervaring san mi abi nanga en, dati mi e tyari kon gi unu. Leki fa mi taki, a kantasi obia na wan uniek obia, omdati a man disi yu no o si en furu bari of wroko, omdati a man disi no de furu fu en. Ma no meki grap, den de. Yu abi a kantasi san te yu go a prei, yu e si sma e bari a tapu sma ede. En meeste geval den meki wan bari, you know, en hori den kofu so en bari. Hii, hii. Dati na a kantasi, gewoon kantasi san e bari tapu sma. En a man disi zeer zelden yu o si taki a bari a taki. Mi no sabi san ede, maar zeer zelden yu e si a e taki, moro furu a e kon bari, dan a e waka lontu, èn sowan fu den a e dyompo anga kindi, a e dyompo a loktu, dan a e saka anga kindi kon a gron. Dati na a fasi fa a kantasi e dyompo, a e dansi. Son leisi yu kan si a man e du wan tra sani, ma dati na a kantasi, obia, wi o taki abra dadelijk. A kantasi, toch, den man e singi mi ogri sani, mi takru sani. Mi no sabi san ede den man e singi a sani dati, maar a man no de leki fa sma e taki. Yu abi sma san e taki taki te yu go a busi, efu yu waka miti en, a kan du yu ogri of ala sortu sani. Ma mi dyompo wan tori san anga wan omu fu mi. Ma dati na tranga yesi, meeste geval, toch, mi o taigi un eerlijk. Meeste geval, te wan kantasi de a wan presi, sma o bari yu altijd taki, ei, wan kantasi de ape. En a oso fu a kantasi na, a e leki, a dyesi leki wan uduloso, maar a no wan uduloso, omdat a man disi tapu helemaal, ma uduloso abi olo olo den, ma a man disi tapu helemaal, you know, en a man de meeste geval na bon a de, yu kan feni a man dati. Leki fa mi taki, efu wan de a wan presi, sma o taigi yu taki a de a wan presi. Ma mi abi wan omu san gi mi wan tori wan dei, san psa anga en, a man dati na wan visman, dati na meneer Fred P. Roti. A man taigi mi, so te mi taki, a ben lobi, a man na fisiman, dan a man ben go fisi na prensi pasi. Ma sma ben taigi en taki luku, wan kantasi de ape. Ma a man taigi mi taki no, mi lobi fisi, èn fisi ben de ape ini a presi. Ma dan a waka go, dan a si en, ma dan a prei no si en. Ma a man disi, a kantasi na wan man, efu yu go ini en birti, a man dati o meki san psa anga en, want a man no lobi sma e stori en te a de a oso. Dan a man prei no si en, dan a man waka gwe. Dan a man e suku pasi go a oso, a man no man feni pasi. A man waka, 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 a no man feni, ma dan a man sabi paraman. Dan a man kari den bigisma fu en, taki anga den bigisma. So, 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 leg den uit san psa. Dan den man sori a man pasi baka. A man taki dan a feni a pasi baka. A man drai, a man kosi a kantasi, a man no go dape noiti moro. Ma dan yu e si srefi taki te sma e taki a kantasi ogri, a no de so. Efu yu sabi wan kantasi de a wan bon of wan postu, dan yu sabi taki yu no go na en birti, want yu sabi a man disi no lobi te sma e stori en pe a de. En meeste geval na busi a man disi de. Dati na a tori fu na omu fu mi. San mi sabi, san mi abi ervaren fu en. Son leisi te a man de na oso, mi no miti dati, mi no miti a sani dati noiti. So mi yere, mi e taki san mi yere now, a man e puru skuma. Te a man no de a oso, dan yu no sabi, dan neks no de. En a san mi no taki. Maar a man na wan konfo san no e trobi sma zomaar, tenzij yu go moeilijk a man. En so. Dati na a kantasi san, dati na wan kantasi san de. Leki fa mi taki, a kantasi tori san mi e taki now, na wan san e bari goontapu sma, te yu si yu go a presi, si a bari, a no taki, ma no meki spotu, a man e taki, a tongo fu a man na wan Kromanti, maar a tongo fu a man, te yu yere a tongo fu a man, dan yu yere te wan Kromanti taki, dan yu o si wan verschil de, omdati a man abi moksi tongo ini a man. Te mi taki moksi tongo, a man e taki, yu e si a man e taki moksi ini a sen taki a man abi pikin ingi ini en, a man abi pikin ala sani ini en. Dan a man dati, a Kromanti fu en moksi anga tra tongo. Sanede mi e taki dati, omdat mi sabi, omdat mi e taki a man. Yu sabi toch, mi e taki a Kantasi tongo. Zelfde san taki a fesi kba, zelfde yere a man e taki, den wan dati, san e bari gewoon tapu sma. Èn a pangi fu a man na Geri, efu yu kan si dya, Geri, mi abi wan dya, yu sabi toch, disi na pangi fu a man, èn dan yu abi a Geri nanga blaka, Geri nanga blaka de altijd ini en, dan yu abi a Geri nanga grun ini en. Oké. A no trobi fa yu e weri a man, a no trobi san yu e du, yu kan weri iniwan pangi, a no trobi. Disi na a pangi fu na Kantasi, èn disi na a pangi san yu e weri. Yu no abi no wan tra sortu. Yu abi Geri nanga grun, a no trobi san yu e du, yu kan weri iniwan fu den san yu wani. A de na yu. Oké mensen. Na obia Kantasi. Kon mi taki even abra Piai Kantasi, toch? A Piai Kantasi na wan Kantasi san e waka samen nanga wan Piai Ingi, wan kapten Ingi. A busi Ingi. Dati na Piai Kantasi. Den tu man dati e waka. Meeste geval, yu no e si den man dati gemakkelijk tu, leki fa mi e taigi yu, yu no e si a Piai Kantasi gemakkelijk, omdat den man dati na wan obia, èn furu den no de, den no e bari furu, yu mus abi fu a koloku fu miti nanga wan Piai Kantasi. Want den man dati no e bari gemakkelijk, no e de a lontu. Pardon, leki fa mi taki, den no de furu. A Lelen Kantasi na wan Kantasi san anga wan lelen, na wan lineaal, na ini a busi. Èn mi taigi yu tu, a Kantasi e froiti tu, a man dati e froiti. Yu sabi toch, a man dati na froitiman tu. Maar den man dati zeer zelden yu o miti den man. Mi ben yere, disi na taki mi taki baka, mi ben yere, mi no sabi efu a de so. A Lelen Aniti wan na wan fu den moro ogri Kantasi. So mi yere. Mi no sabi. Ma san wi e taki now abra na Kantasi obia. Mensen, a Kantasi obia, leki fa mi taki, yu no o si a man dati gemakkelijk tu miti wan sma san e wroko nanga wan Kantasi obia. Ma vandaag mi o introduce misrefi, mi na wan Kantasi, a obia san e bari na mi ede, na wan Kantasi obia. Wan Kantasi obia. Den man dati, den podo fu en, toch, a no gudu, den podo fu en, na ala den sani san den bakaman fu en e weri, na den podo fu en. Want te yu si a man sidon, dan yu si a man weri ala den podo fu den bakaman fu en. Dati na a man podo, dan a man sidon. Oké, mensen. Èn a Kantasi obia, te yu si a man dati e wroko, a man dati e wroko helemaal tra fasi fu tra konfo, tra obia. Den man e taki, no, mi e taki, obia na obia, konfo na konfo, tyiman na tyiman, kaba na kaba. Iniwan obia, obia, obia e wroko na en fasi. Maar a fasi fa a Kantasi obia disi e wroko, abi drifenti fu wan lo sani. A man e poti en wroko helemaal tra fasi, a man e du en sani tra fasi, èn a man ten san a man disi lobi wroko na neti. A man disi na wan neti obia. Èn e wroko dei, èn e wroko te sonda loktu. A man disi na neti na a man disi san a man e du, e wroko. Èn te a man e bari kon toch, te a man e bari kon, dan a man disi no e meki bari. Te mi e taki te a e bari kon, èn no e meki bari. Te yu bari tapu a asi fu yu boi. A no e meki bari. Efu sonten, sonten a de so taki wan sani de faya faya, dan yu si a man tigri kon, dan a man e du wantu sani, e bari wantu sani, ma a no e bari tranga, dan a man e kon. Te a man e dansi, dan a man e bari, a man kan bari bun tranga, dan a man bari a heri presi pikin, te a man bari kan yere a man omeni meter verwijderd, omeni osu osu verwijderd kan yere a man bari, omdat a man disi te a kon, a kon. A verschil tussen a kantasi obia nanga a gewoon obia san e bari tapu sma, te a bari kon, te a de wan, te a de, toch? Dan a man disi e sori ensrefi, ensrefi fa a de. A e kon lala lala. A man disi en skin e kroro wan fasi leki fa, a e sori ensrefi leki fa a de. Lala lala. A man, a asi fu yu ben, efu yu si a skin fu en, yu o gersi taki, yu sabi den man e taki, son leisi sma san no e waka bun malengri toch, den kroro den fasi of wan fasi, a so a man e sori ensrefi, a man e sori ensrefi lala fa a man de, fa a man e luku. You know, dati na kantasi. Èn a man disi, te a e kon lala lala, a man disi no e dansi, no e dyompo dyompo, a man disi e waka gewoon. Efu a wan prei a de, yu si a o waka lontu, o drai, si waka slow. Dati na a man disi. Èn un mus sabi taki wan kantasi na wan konfo san, wan obia san te a e wroko èn a e meki spotu èn a de ernstig bezig èn a man disi a lobi smoko sigara gevaarlijk, a lobi en gevaarlijk, dati na a man mati en sigara. Èn a watra, mi no leri obia, ma mi o leri a sani disi fu a kantasi, want te un go sma taigi un taki un e kisi kantasi, èn den man e wasi law sani, dan un mus sabi direct taki, ei, na watra san a man disi e wasi, a no san, a na watra dati. A watra fu a man disi na lala lala pemba, furu pemba, nanga nootmuskaat, nanga luwangu tei ini en. A watra mus weti weti, soso pemba mus de ini a watra, soso pemba. Dati na a man watra. Mensen, no go wasi a watra disi, tenzij a man disi no bari en koko. Èn te a man disi o kon na yu, wan kantasi o kon na yu, o kon dyodyo yu papa postu kon. A man disi o meki yu si en. Yu o sabi precies, of efu yu no sabi, efu yu gi a bigisma aksi, den taki, ei, luku, mi si so wan sani di den bigisma tyari mi gwe. Tyari mi gwe ini a dungru. Toch? Son leisi a e kon moro furu udu loso. Meeste geval na udu loso yu o si ini yu dren. Èn te yu si dati, dan yu kan sabi taki wan kantasi e meri yu. Toch? Èn dan yu kan go na den bigisma fu yu èn aksi den san yu mus du. Èn leki fa mi gi unu tide taki, efu yu musu, efu a man bari tapu yu koko, èn yu musu fu wasi a man, dan na a watra disi yu kan gebruiki fu dati. Omdati disi na a watra fu a man disi, èn a man lobi a watra. Èn a trawan tu san yu kan du, yu kan wasi yusrefi. Fosi mi taki dati, mi o taigi wan sani. Den sma san de abra watra, un mus sabi taki, te un de, sonten sonten un skin firi hebi. Disi na wan tra koni mi o gi unu baka doro, gi unu. Te un firi un skin firi hebi, swaki swaki, dan a moro bigi sani san yu kan teki fu wasi yusrefi efu yu no abi wiwiri. Yu teki wan go sroto, yu taki nanga a batra, yu taki mofo, yu wasi yusrefi. Lala lala nanga go sroto. Te yu kaba, yu teki zeven geesten, nanga Pompeia, nanga Florida water, poti wan watra, yu wasi yusrefi baka dati, Dan baka dati dan yu e teki wan patra sampanya, dan yu wasi yusrefi. Te yu du ala den sani san mi taigi yu dyownu, yu sa bel mi taki hei, mi verandering de ini mi e firi wan tra fasi. Dati na wan fu den koni san mi wani gi unu, omdat mi no wani meki un lon go tu patra na obiaman, bika a no altijd un mus lon go a obiaman. Sonten, sonten yu musu du son sani dati yu kan yepi yusrefi. Dati den bigisma fu yu kan sabi taki yu e bribi na ini den èn yu e du son sani san musu du. Dan leki fa mi taki abra kantasi obia, abra a wasi fu en, dan mi o gi wan tra baka wan san yu kan teki tu fu wasi na kantasi obia, yu kan teki wan batra Bolt ini a ston batra èn yu kan wasi a man disi anga dringi dati tu, dati na wan fu den wasi fu a man. Maar a no altijd a man disi abi wasi fanowdu. Nee. Èn mi o taigi wan sani. Te wan kantasi obia, of wan kantasi san e bari kon tapu sma, san e kai yu, wan kantasi obia no abi, kon taki, wan kantasi obia e kon sreka kaba. A e go ini wan gowro, A e kon anga ala den bakaman fu en, den alamala de, ma den alamala no e bari ete, ma den alamala de e stand-by, dan a baka e wakti en fu kon. Èn son leisi kande wan sani de san sma mus sori fa den, fa yu mus go om anga en, want a man disi abi furu furu sani dati yu mus sabi fa yu mus go om anga ini wan obia. Èn a man disi, trefu fu en, mi o taigi yu tru. Mi no abi trefu fu a obia disi. Yu sabi trefu na wan sani san libisma e meki srefi gi densrefi. Obia trefu. Ma trefu na san libisma e meki srefi, èn san libisma yere, sma e yere sani, dan sma e go du, èn sma e denki dati na san de, no. Trefu na san son konfo abi, èn yu o sabi efu wan sani san yu no mag nyan, yu o sabi a sani dati. Yu o sabi 100%. Oké? Ma son sma e yere taki, o, disi, disi, dati, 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 ala so sani, dan den e teki a sani leki wan trefu èn a leki wan speeltoneel. Maar mensen, Trefu, no meki trefu gi yusrefi. No yere taki sma no e du dati, dan yu no go du en tu. Nee. A mus kmopo uit yu srefi, yu konfo mus sori taki luku, a sani disi yu no mus du, a sani disi mi mag du, a sani disi no mag. Dan yu no e du en. Èn yu o firi taki yu no mag du so, yu no mag nyan disi, yu no mag dringi disi. Yu o firi. Ma no go du san trawan e taigi, san yu e yere. Den man e taki, monkey see, monkey do. Yu sabi toch? No du dati. Leki fa den man e taki, weiti, a sani na a konfo. Dan a kantasi obia, te a man o freiri anga yu, yu o sabi tu. O bigin freiri anga yu, yu o sabi, a kantasi obia. Omdat zij den tekening fu a man, a man o tyari kon sori, èn te a man mus sreka, yu o sabi tu, want a man o sori yu, a man o kon sori wan lo sani, a man o tyari boskopu kon gi yu, a man o sori taki luku so so yu du, èn a man o tyari yu go precies na wan sma san abi na sem obia, bika wan kantasi obia, wan kromanti no man sreka en, wan gewoon kantasi no man sreka en, yu mus kisi wan kantasi obia, mus kisi yu fu sreka wan kantasi obia. Anders yu no man sreka wan kantasi obia. Mensen, yu no man sreka wan kantasi obia. Sanede mi e taki dati, omdat mi sabi. Ini wan konfo, toch? Te yu no e kisi a konfo dati, yu no man go sidon fesi na konfo dati, taki yu o du wan sani gi a konfo dati. A no kan. Èn wan kantasi obia na wan moeilijk, moeilijk obia fu sreka. Yu mus sabi en, yu mus sabi a tongo fu en. La, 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 la. Èn te a man si yu, A man mus sibi yu lala lala. Te yu e sreka en. A man mus si taki yu de a bangi. Anders te yu go, yu no man du noti gi en. Yu no man du noti gi en srefsrefi, yu no man, yu no man. A man o gi syen. Na kanta obia o gi syen. Want a direkt fa mi taki, na kanta se obia sreka e kon. A kanta se obia nana tata, keti a man, keti a man, sreka a man doro kon. Te a man doro, yu no mus prei taki yu á sabi man fu en. Te yu o du en, te yu o wroko gi en, yu no mus prei sabi gi en. Want a abi sabi kaba. A man abi sabi kaba. Na pasi, da pasi yu o poti na a siboi fu en. Dati yu o du. Ma sreka, yu no man. Want ala sani san yu e du, na kanta se obia sabi kaba. Èn a e taigi a siboi taki luku, dati mi man du, dati mi e seri, ala sani e sori. Ma sani, kande son leisi wan sani de, da a obiaman mus poti tapu a pasi, mus sori yu wantu sani meki yu du, yu abi du wantu bepaalde sani fu den tra konfo. Fu den tra konfo, a den bakaman fu en, yu abi du wantu sani fu den. Èn da a obiaman e du dati. Omdati na kanta se obia, na furu fanowdu. A man de leki fa a man de. Daarom te wan sma mus sreka wan kanta se obia, a mus sabi, a mus de fala voorzichtig, a mus arki na obia fu en bun, a no mus go du sani. Luku, a no ala obiaman e kisi a grani fu sreka wan kanta se obia. Leki fa mi taki, wan kanta se obia e sreka wan kanta se obia, poti en tapu a pasi. Omdat zij de, a abi sani san de gevaarlijk, uniek, èn a fasi fa a de, na bun, na ogri, na takru fu en, a man dati no e prei, a man dati te a de, a de fu en na en fa. Un no go prei sreka wan kanta se, un no kisi a kans dati kande tu, want efu a man no e bari koko, a kanta se obia o kon, kande a siboi waka kon miti yu, dan yu mus luku bun taki wan fu den bakaman doro, dan a meki ogri anga yu, a meki trobi anga yu. Yu mus luku bun. Omdati te yu sabi yu no man du wan sani, a betre yu taki yu no man du en. Ma no go prei du en. Kande noiti un si a sani disi, maar sonten sonten yu e go a presi, dan yu e si den man trobi e fadon ini a presi. Omdat zij de san du èn san no mus fu du èn sma teki wroko san den no mus teki. Leki fa mi taki, te a kanta se obia o freiri yu, yu o sabi na fesi, omdat o tyari ala boskopu kon gi yu. Èn efu yu go na wan verkeerde obiaman, dan a man o meki sorgu taki te yu e go baka na wan obiaman, na wan obiaman san wan kanta se obia e bari na en koko. Leki fa mi taki, a kanta se obia en tongo na wan tongo te yu yere en taki, yu o denki taki, ei, san a man e taki, efu na Kromanti, ofu na Ingi dape, of san. Ma a tongo fu a man, efu yu yere wan gewoon Kromanti taki nanga a man dati taki, o de pikinso verschil. Mi no proberi noiti, mi no miti wan sma fu meki a taki Kromanti, èn dan mi e taki a kantasi tongo, luku efu a man ferstan mi. Mi no du en noiti, maar mi o proberi a sani dati, omdat zij de san a man taigi mi taki a tongo fu en moksi. Dati a man taigi mi. San mi e taki, na san a obia taigi mi, a dati mi e taki. Te a man e teki sreka, a moi fu si, a e go falek switi, Gevaarlijk moi. Te a man e wroko, lafu de, ala sani de, yu o si tu taki den handeling fu en de helemaal anders. Èn te a doro kon tu, te a doro lala lala, dan yu kande o frede pikinso, omdati a fasi fa a man de, kande son leisi yu no si wan, leki fa mi taki, meeste geval a man e wroko neti, dan a man dungru, dan te yu si a man fromu ensrefi, den mi taki fromu, fa a man e kloro ensrefi, a no kloro, a man e poti ensrefi wan fasi, dan a luku frede. Maar na so a man de. You know, so a man de, èn no wan sani no de taki a man disi no man du. No wan sani. A man disi e du ala wroko. Ala wroko sani de. Daarom den bakaman fu en, a no gewoon bakaman. Na ipi ipi konfo. Obia fu densrefi tu. Èn den man na bina, efu mi taki den bakaman fu en kon baka sani disi. Na wan kantasi obia, èn iniwan obia musu taki iniwan tongo. A ná sobi sortu konfo bari tapu wan libisma de na en fesi. A man dati o man taki a tongo. Omdat saide den bakaman fu en de alamala e taki den eigi tongo, dan wan obiaman mus man taki ala den tongo. Ma a sani fu a kantasi obia disi, a man abi obia san Meeste geval na pranasi obia. Te mi e taki pranasi obia, na obia san yu leki libisma, te yu go a wan prei, wan gewoon prei, winsi pe yu de, yu kande no si den obia dati bari. Èn a kantasi obia abi ala den obia, ala den konfo disi na en tapu. Te mi e taki dati na Sani san mi persoonlijk sabi, omdati mi obia na wan kantasi obia. Èn mi sabi iniwan konfo san e bari a mi koko, iniwan konfo san bari a mi koko, mi sabi pe a komopo, mi sabi a tongo fu en, mi e taki en tongo. San mi e taki tide na san fu mi, mi e taki tide, mi obia, èn iniwan kantasi obia na a sem. Oké mensen, iniwan kantasi obia na a sem. Mi no sabi, mi sabi wan sma nomo, tu sma nomo san e kisi kantasi obia. Moro de san mi no sabi, ma mi ben wani abi graag fu miti den man dati, omdati yu no abi den furu. Te yu go a obia, meeste geval yu e si den man e kisi den obia fu den man na moro furu, Kromanti, Apuku, Ingi, yu sabi toch. Maar a kantasi obia a no de bari. Omdati saide, den man disi no lobi anga tumsi nanga sma, no lobi moksi. Den man disi no e moksi. Èn wan kantasi obia, En asiboi meestal, a no meestal. Altijd den wawan e wroko. Den no abi handlanger fanowdu. Srefsrefi. Den no abi handlanger fanowdu. Omdati den wawan e du den wroko. Den wawan e du den wroko. Sanede den man e du dati? Te den man e wroko, den no wani den wroko pori. Omdati sanede tu, taki te yu abi handlangers, mi no sabi fa den man abi wan nen san den e kari den man. Te yu abi handlangers, den handlangers kan pori yu wroko. Èn te yu wroko pori, dan yu o tyari pori nen. Yu sabi toch, te yu e du yu sani yusrefi, yu sabi precies san yu e du. Èn sonten sma kan taigi yu taki, no, yu mus du so, so, no. Te na obia e wroko, na obia e gi opdracht fu du. Yu opo e du. Na kantasi obia lobi du en sani ensrefi, a no trobi fa a sani de. Ensrefi e go piki en wiri srefi, e poti en watra ensrefi, e du ala sani ensrefi. Ala sani. Sma o taki, ya, ma yu o weri, no. Yu no e weri, bika a no yu e du a wroko. Te yu bari wroko toch, yu abi bepaalde handelingen san yu mus du. Iniwan obiaman. No meki wan obiaman taigi yu taki a wroko san yu e du a wan tranga wroko, a disi dati. Na soso teki yu moni, mensen. Te na obia e wroko a wroko toch. Kande a si boi weri, toch? Diri a wroko. A hebi fu a wroko na a bigin fu en, a seti fu en. Dati na a hebi wan fu en. Ma te a wroko bigin, toch? Na a switi fu en. Yu sabi toch? Èn te na wroko kba, toch? Iniwan dei, ala dei, na obiaman abi bepaalde sani san a mus du baka iniwan wroko. Son leisi a no abi den, ma meeste geval efu a wan bigi sani san a e du, kon mi taki bigi, efu na wan wroko san abi furu furu energie fanowdu, ini krakti, dan na obia o taigi en taki luku, yu mus go du sowan sani. Te yu du san obia leri yu, sori yu san yu mus du, dan winsi fa yu skin ben weri, te yu du dati, ini wan bribi, binnen 1 minuut a heri weri fu yu gwe. Kande fa a wroko kba yu á weri, yu no e fii neks. No meki sma taigi yu taki den e weri. Efu den weri, dati betekent na densrefi e du a wroko. A no obia e du a wroko. Oké mensen. Yu no kan weri. Next thing. Oké. Èn leki fa mi taki a fesi, a kan taki obia e wroko fu neti. Omdati a rust fu a man, a man rustig den ten dati, den yuru dati, èn na bun ten, bika ala sani e waka a ten dati, ala sani. Winsi san a e sribi, te na kantasi obia e wroko, a e go teki iniwan sani san mu go teki, san mu tyari kon. Iniwan. Wan tra sani de tu, toch, abra kantasi. Efu a taigi yu wan sani fu du, betre yu du en. Èn te yu sidon na en fesi, yu no mus denki taki obia no de na en skin. A no te taki kon a bari, ho, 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 leki fa trawan e du. Nee. A man disi, yu de na en fesi, sonten, sonten, yu o denki dati na anga hasiboi yu e taki. Ma a ná hasiboi e taki, na a man srefi e taki. Omdati a man disi na kowru srafi, a man disi rustig. Efu wan sani de san a mus go teki kon tyari kon, dan yu o si taki a man o du wantu handelingen, a man o kenki kande en fesi, en skin kande kenki, en ai kande kenki, ma dati na den kenki fu den kon, den bakaman fu en e kon, want te a man e wroko, of te a man e koti luku son leisi, dan efu na wan p'pa konfo de tapu wan sma, dan yu o si a man dati o skoifi, a obia srefi o skoifi, a basi o skoifi, dan a p'pa winti o kon a fesi now, dan a p'pa winti o kon gi an taki luku, na wan p'pa winti dape, dan yu o si a fasi fu a kenki, yu o si a kenki, a verschil. Te wi e sidon fesi wan obiaman, un mus si kenki. Efu a obiaman na wan kromanti, a e kisi wan kromanti e bari na en konfo tu, koko tu. Dan a man taigi wan tyiman de na yu. Dan a man no mus sidon gewoon, dan a man taigi wan tyiman de na yu. Toch. A tyiman fu a man mus doro kon taki ai, yu no si en dape. Yu sabi toch? Wan kenki mus kon. Ini wan obia na obia, ini wan obia man e wroko wan tra fasi. Toch? Maar mi feni efu yu taigi wan sma disi e bari na yu tapu, dati e bari na yu tapu. Dat betekent, te wan sma taigi yu taki disi e bari na yu tapu, mensen, Toch? Dati, dat betekent a man san, a obiaman si a sani. Want efu a no si a sani, a no kan taki abra en. Oké? Efu a obia fu en no si en, a no man taki abra en. Èn wan verschil mus de te a man e taigi, èn a man mus taigi san a si, èn Sonten dan na konfo san a man taki a si, kande i si a doro na a man skin. Kande. Omdati disi na a vaststelling, a 100% vaststelling taki a de. Te wan man taigi taki wan p'pa witi da yu, dan a man no kenki, dan yu no abi a 100% zeker san a man taigi. Ma te yu si a man kenki, a man luku yu wan fasi, a man ai bigi, of a man kenki, a tongo san a man ben taki a fesi, no de a sem tongo san a man. Wanti mi o taigi, toch? Efu wan kromanti e koti wan luku, a kromanti e taki kriyoro. Son leisi a de a no e taki, mi no sabi fa sma e sreka den sani fu den, den konfo, den obia fu den. Maar meeste geval, altijd te yu e sreka wan obia, yu mus taigi a obia, a mus taki Sranan tongo, kriyoro. Omdat zij de, yu no abi tolk fanowdu, omdat zij de, Te wan tolk de, kande a sani san a obia taki, a tolk taki wan heri tra sortu sani. Daarom a bun te wan obiaman e sreka wan obia, a mus taigi a obia taki luku, yu mus leri a kriyoro tongo. Yu mus taki, ma mi no sabi efu a wani du dati, ma meeste geval yu e leg uit sanede a mus du dati, meki a leri a kriyoro tongo. Omdat sanede, son leisi den man san e translate, san e brokobroko na sani gi, no e du en na fasi, no e taki san a man srefi e taki. A moro bun te yu yere fa a obia mofo uit, san e taki, dan yu yere wan man na sei sidon na sei taigi sani. Want a man san sidon na yu sei, toch? San e taki, e vertaal, toch? Mi wani sabi, toch? Te a man e, sanede a obia no man vertaal, no man taki a nen a kriyoro, ma a man e sei, o man taki fa. Dat betekent a man obia de na en skin kande tu, of brada sisa, mi no sabi. A wan heri fromu tori, a sani disi a wan fromu tori fu den sani disi. Den man fa e vertaal. Oké? A wan fromu sani. Efu a man e taki dipi kriyoro, dan kande a man kande e ferstan a dipi kriyoro. Ma yu, efu yu poti koko na wan, yu man ferstan en tu. Ma leki fa mi taki, te a obia de, dan a obia e koti wan luku, dan e taki luku, wan ingi de, dan kande ini a tongo srefi yu yere wan drai. Yu o yere a drai fu na obia, na a basi, nanga a ingi san o kon now taki ai, wan ingi de ape, a ingi weri so, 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 èn a ingi abi sowan sani, ede sowan sani. Dan yere a ingi kon taki a ingi tongo of a taki wan fasi, den fasi fa den ingi a brokobroko ingi. Dan te a sani dati sara, ben je 100% zeker dati a man de so. Ma te wan sma kon a yu fesi, wan ingi a fesi, wan obiaman, te yu e kisi omeni sortu konfo, dan yu o denki taki ai, a de so, ma in het werkelijkheid is het bonso rommel san a man e taigi fu meki yu ede bigi, ma a no de so. Dan wi o go doro tapu a kantasi obia. Leki fa mi taki, den man disi de vaarlijk uniek. A no bigi mi e meki, a no reklama mi e meki, mi no e poti no wan konfo na sei, no wan obia mi e poti na sei, maar mi wani aksi unsrefi, efu wan dei, toch, taki yu si wan kantasi obia, of yu go yere wan sma e go koti wan luku na wan kantasi obia man. Èn te yu e go na obiaman tu, yu mus aksi en suma na a basi fu en. So nanga sortu obia yu e wroko. Yu mus sabi a sani dati, a man mus taigi yu gewoon, want a no wan sani fu kibri. Wan pater kan taigi ik ben een pater. Wan pandit kan taigi mi a wan pandit. Nanga someni sani, someni sani, someni, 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 someni wroko. Èn fu taigi wan sma sortu obia yu abi, a no wan geheim. Noti mus de geheim. Geheim mus de te yu nanga obia e kruderi wan tori. Èn a tori dati no mag go na doro, dati na geheim. Maar te a man e bari a yu tapu, sma mus sabi so, anga suma den abi te doen. Yu sabi toch, efu a wan bakru yu e wroko, efu a wan kromanti yu e wroko, efu a wan dyumakama yu e wroko, efu wat, Jij bent, yu leki san e go na fesi a sma, yu mus sabi. Want yu no mus kan go na wan fesi wan obiaman, dan a man no man taigi suma, anga suma a man e wroko. Efu a man no man taigi, dati betekent a man e kibri wan sani gi yu. Dan a moro bun yu waka kmopo fu a man, want die man is niet betrouwbaar. Yu sabi toch? Omdati a no wan sani san mus kibri, sma mus sabi. Daarom mi sidon dya, a program A Konfo na wi sani, na wan lalalala program, mi e gi ala sani weg. Mi no e kibri neks. Sabi no mus kibri. Ma obia sabi, yu no sabi. Ma sabi san yu sabi pikinso, moet je uitgeven, moet je mensen, yu mus gi sma, yu no mus hori en gi sma. So wan fasi sma o sabi moro furu. A no te yu e go taki abra omen sani, of yu e taigi sma omen sani, dan a sma o poti en ini en koko. Zijn de klein beetjes dingen yu e sori sma, de belangrijkste sani yu e sori sma, dati na a bun tori. Dan mi abra nanga a kantasi, obia mensen. Mi taigi un kba a krosi fu en, a watra fu en, en un sabi tu te a man disi e wroko toch. A man taigi yu taki yu mus tyari so, so, so. Dan yu mus kon anga ala den sani san a man e taigi yu. Toch, ala den sani. Want te a wroko bigin, a man disi no lobi stop. En a man disi, te a man disi e wroko, a e koti wan luku tu. A no taki a koti luku o teki 15 minuten, want tra sma de in de rij, snap je, kon no. A man disi na uren a man kan koti wan luku gi, omdati a man disi na wan slow man. A man slow. A man slow, a man e teki en ten. Te a man e wroko, a man de bezig anga wroko srefi, dan kande a man de bezig anga yu, kande te 2 yuru mus de mamanten anga yu bezig. Daarom te yu e go doo didon, yu mus sribi rust ini a deiten, yu mus sribi genoeg, want te bakadina doro, a man o bigin wroko nanga yu, yu kan de zeker kande a wroko te anga 12 yuru a neti, 11 yuru, a man o de bezig anga yuru. En son leisi a man kan kari mindri neti taki, ei, go du so wan sani, so wan sani. Yu sabi toch, yu no abi no wan es'esi anga a man, want efu yu kon tapu anga a man es'esi, mensen, je werk gaat niet gaan. A man o seni yu gwe. Mi o seni yu gwe, brada. Yu no kan es'esi. Yu no kon taigi mi taki, en te mi gi wan yuru, yu kan tapu anga a yuru san mi taigi. Yu no kon, efu wan sani de, yu kan bel, ma yu no kon a yuru san mi no taigi. Yu kan kon fruku, ma no kon lati. Yu sabi toch, want efu yu kon lati, dat betekent je bent laat. Den konfo san mus ben waka kon miti anga yu, kon miti anga obia fu mi, den no de. Dan a luku no man koti luku. Daarom mensen, te wan obiaman gi wan yuru, hori na a yuru san a man gi. Yu mag kon fruku wel, ma yu no mus kon lati. Omdat afspraken e meki ini a dungru san yu no sabi. San yu no sabi, en efu a de taki a obia mus go teki wan sani tyari kon, na yuru san a man sabi taki a wan bun yuru fu go teki a sani tyari kon. En dan efu yu kon lati, dan a man no du a wroko gi yu moro. A man taki mi no du en, mi no man du en no, go doro. Yu o kisi ati, mi no taki a man desi dati, no, yu mus je aan je afspraken houden, yu mus hori na yu afspraak. A so na a kantasi obia disi e wroko, e wroko anga yuru en e wroko neti. Yu sabi toch, a man disi na wan neti obia, na so a man disi e wroko. A man krosi toch, leki fa mi taki na a pangi. En bruku na gewoon wan syabruku, a man na gewoon en syabruku. A man disi e weri. Gewoon wan, a no trobi sortu bruku a man disi e weri. En a lobi en soso borsu, a lobi anga soso borsu. Yu sabi toch? A man disi no abi no wan sani san taki disi mus de, dati mus de, no. A man dringi na bolt, dati na a man dringi, san a man e dringi, èn a man abi en drank san a man e poti na en skin ten ten. Oké, mensen. Maar un no go du san mi taigi unu, un du wel na watra. Maar un no go du, un aksi wan obiaman fosi un du wan sani efu a kan. Maar san mi gi unu abra a bolt, nanga den, fa den kari en, nanga den zeven geesten, Pompeia nanga a champagne. Den watra dati un wasi, dati a no fu a kantasi, hè. Dati na te yu skin hebi, yu sabi toch, yu e firi hebi, yu e firi leki wan sani e dangrai, dan yu e du den sani dati, ma den sani dati na fase yu e du den. A goudschroppen na wan dei yu e du en, anga a switi watra nanga champagne yu kan du en wan dei, mamanten yuru, bakana yuru. Mensen. Maar fu a kantasi obia, yu no mus du en zomaar tenzij yu sabi 100% dati wan kantasi e bari tapu. Winsi a obia, winsi a wan sani e bari tapu sma. Yu mus sabi 100%. No meki sma taigi yu law taki yu e kisi. Efu yu go a presi, dan wan bari tapu, dan yu no de 100% zeker dati na kantasi bari tapu, want yu sabi, mi si sani dati sma e taki den kisi disi konfo, ma a no en. Bika a tyiman kan prei iniwan konfo. A tyiman kan prei iniwan konfo, èn yu abi a puku son leisi kan kon prei gi wan konfo tu. Na a puku nanga a tyiman fu prei yu, den man dati abi basi ini en. Oké, fu kisi yu. Yu kan go a wan presi, si wan sma bari, èn en e du leki a na kantasi a de na en tapu. Fu sabi, dan wan kantasi mus waka na en tapu, wan kantasi obiaman, of wan kantasi san e taki, waka na en tapu, dan taki anga en kantasi. Taki a tongo anga en. Efu a no piki, efu a no seke ede of san a du, want o du wan fasi san yu leki obiaman sabi taki yu abi te maken nanga wan kantasi. Ma efu yu si a waka so, a piki ini skriyoro, yu kan sabi dati a na wan kantasi. Omdat kantasi no e taki kriyoro. Gewoon wan no e taki. Ma obiawan, leki fa mi de dyaso, leki fa yu si mi e taki, a so mi e taki. Taki kriyoro. Ma sonten, sonten, ini a kriyoro san mi e taki, dan mi e sutu wantu tongo kon na dorosei. Daarom mensen, un mus de fala voorzichtig. Un no meki sma lo unu èn taigi un taki un e kisi so konfo, so konfo. Omdat sma wani meki un denki taki un e kisi bigi konfo, of kon un no taki bigi, un e kisi konfo san. Omdat san yu psa toch, te, daarom a no bun taki kari konfo nen san sma no yere of wat, omdat san ede, te yu e du dati toch, dan yu e poti sani ini sma ede toch, dan sma wani go luku fu den konfo dati, omdat den yere taki, ei, a konfo na sowan konfo, sowan konfo, ei, mi o go suku en, of den yere dati a konfo dati ben de ini a famiri, dan den go luku fu en, èn sma, den leugenaars o go taigi den sma taki, ai, yu abi a konfo dati. Yu abi disi konfo, yu abi dati konfo. Maar mensen, zijn allemaal rotzooi. Omdat efu un sabi, tide van de dag, den konfo san ben de bifo bifo, baka slavten, san den bigiwan fu unu, den graniwan san de na sabana, toch? Den konfo san ben bari tapu den sma dati, den konfo dati, meeste van den go na den postu. Yu abi enkele san de san e bari tapu sma tide. Omdati a ten san wi de nownow de, èn a ten san a sani san wi obiaman, mi no de ini en, wi obiaman, Den obiaman, mi no taki mi no de ini en. Den obiaman san de tide, den man meki a sani leki wan, a no den meki en, den man poti en leki, a no leki, den man commercial a sani leki wan, a no leki wan ropo. Den man e kari en tide van de dag, mijn werk is mijn, konfo wroko is mijn werk. Èn a sani dati no tru. Èn den obia si a sani dati, èn den obia sabi taki na a sani dati san den man e taki no tru srefsrefi. Èn efu den obia dati kon na doro, den sabi san den obia dati abi. Dan o de erg. Want den man o meki misbruik fu den sabi. Èn dan san o pasa. Èn san na san tu. Sma e teki ten konfo fu du ogri. Yu o aksi yusrefi, sanede konfo e du go e du san den man e taigi den. Omdati sanede, nana tata kisi a man kisi a po. Gi den obia disi, gi den konfo disi, a hasiboi kaba. Èn na a hasiboi anga den tron wan, èn na san a hasiboi taki fu meki den du, den du. Ma later, den e si taki, na obia, na den konfo disi, e skoifi, den no e du a wroko moro. A man dati san ben du wroko, a man dati yu e si taki a man no e wroko moro, a man kan de go teki sani e wroko now anga sani, anga tra sani, e go teki bakru anga yorka, e du den sani, e wroko anga den sani dati now. Omdat sanede, a sani san den man disi no mus du, den man e du. Daarom, den obia disi san no e bari tide tapu sma, sonwan fu den de leki fa mi taki, ma sonwan fu den no e bari, den gwe yere, sma e suku den, den no man feni den, sma e suku kabra, den no man feni den kabra, sma e suku disi, sma e suku dati. Ya, dati ben bari tapu nyan, dati ben bari tapu disi, pe a obia dati de. Den man e suku suku, den no man feni en. San psa, den obia disi gwe na den postu. Omdati libisma ogri. Èn a ten disi den man e taki, ya, a ten tranga disi, a ten san mi e du disi, a ten mi e poti ten ini disi, daarom mi e aksi sma moni. Efu yu e du dati, dati na yu saki. It's your business. Ma san mi o taigi unu taki, un no mus taigi sma taki na obia e aksi a moni, mensen. Un no mus taigi den sma dati. Mi e begi unu, no taigi den sma dati dati na obia aksi a moni dati. Taigi den sma taki, na wroko san mi o du yara, yu mus pai mi so wan moni. Want leki fa mi e taki altijd, yu no man pai na tata kisi a man kisi a po. Yu no man pai wan konfo, yu no man pai wan bakru. Yu no man pai en na wroko san yu du. Sani san yu e du, kon na wan tangi yu e gi a man. Gi den. Oké. Daarom unu san e aksi moni, mi e begi unu fu dya uit. Un sorgu taki un e taigi sma, na mi moni mi wani, un mus gi mi someni moni, na mi moni. A ná obia moni. Obia no e aksi dati. Ma na mi wani a moni dati. Da a tori krin. Da tori krin, maar un no mus go ferteri sma taigi sma na obia wani, omdat sanede, un e meki fuka unsrefi, yusrefi. Èn un mus sabi tu te un e aksi moni, un e afrontu na nana tata, kisi a man kisi a po, bika a no seri en gi unu. A no seri obia gi unu, no kon taigi mi taki obia seri. Ma yu abi wan sweri, yu abi sweri wan san sma meki. Dati a wan heri tra tori, dati a den saki, dati a den saki fa den mus du anga den sani dati. Dati a wan tra tori, dati a den tori, den sweri wan. Ma den wan san na tata seni kon gi fu bari yu koko, a no bai, a no seri. Mensen, leki fa un ben taki tide abra a kantasi obia, hè? Efu un abi vraag abra a kantasi obia, un kan bel mi. Efu un abi wan sani fu taki nanga mi, un kan bel mi, sms mi, èn un kan taki, WhatsApp, un kan taki, San mi denki, mi poti ala sani fu a taki abra Kantasi obia, mi hopi mi no fergiti neks. Maar dati na a tori fu a Kantasi, èn a Kantasi na wan obia san leki fa mi taki, san yu no si altijd bari tapu sma. Yu si gewoon den gewoon wan san e bari. Dan den hori densrefi, dan den e bari. Dan den man e waka èn dan sonten yu e si den dyompo tapu den kindi. Efu yu meki wan Kantasi mandi, dan yu o si o dyompo. Dan mi e taki dyompo, a man dyompo kande so hei gi go a loktu. Dan a man saka tapu en kindi kon a gron. Yu sabi toch, dan a man dyompo saka, a heri gron e seki. A heri gron e seki. San mi e taigi unu, na tori san mi meki mei. Yu sabi toch. San mi meki mei, mi e taigi unu. Mi no e taki dati Jantje taigi mi, Joosje taigi mi, den sani dati. No. Na san mi meki mei èn san mi du. San mi srefi du. Ala sani san mi e taki abra konfo, san mi taki in het verleden, na san san mi du èn mi abi. Ala den konfo san mi taki in het verleden, mi abi den, den bari a mi koko. Mensen, a no wan sani fu kibri, omdat wan obia san a sidon a bangi, toch, wan obia san a sidon a bangi, leki mi, a no leki mi, mi san a sidon a bangi, mi sidon na bangi, mi mag taki abra den. Èn mi mag poti sma tapu pasi, omdat mi kisi na wortu fu a nana tata, keti a man, keti a man, mi kisi a wortu. Dan mi mag taki abra den. Koni no mus hori san yu sabi. Yu no sabi koni, mi no sabi koni. Ma san san na obia leri mi, den pikin sani, kande wan pikin topiko san den man no sori mi, den man no leri mi den obia, den wroko sani san den man e du. Omdat no obia, no obia no leri en asiboi na wroko fu en. A asiboi o luku èn o poti na en ede. Ma obia no leri yu a wroko fu en. Obia no leri yu. Want a sabi fu a obia, a sabi fu a obia, a obia no leri yu. Na yu o teki abra fu en, ma a no taigi taki luku yu leri disi. Nee. Son sani o man taigi, ma a no furu o taigi. Ma efu yu wani, yu kan poti ini yu ede yusrefi. Ma mi, fa mi sidon dya, mi no wani teki leri fu obia, bika tide tamara mi no e wroko obia moro, mi no wani go prei obiaman. Te a obia e du en wroko, ensrefi, dan yu sabi na wroko fu yu na 100%. Dan yu sabi yu wroko no e pori noiti. Noiti yu wroko no e pori. Mensen, famiri, brada nanga sisa, mati, un alamala san de a lontu, san teki a ten fu arki tide, Akonfo na wi sani, a program Akonfo na wi sani, a tori abra Kantasi. Efu wan sani san mi de no ben de krin, of wan sani san un sabi moro betre leki mi, sabi en moro of sabi wan sani san mi no taki, dan mi e taki un seni boskopu kon gi mi, aksi mi, dan mi sabi. Maar san mi kisi fu a obia fu mi, na dati mi tyari kon gi unu. Èn san mi sabi fu a obia fu mi, dati mi tyari kon gi unu, na Kantasi obia. Mi na obiaman, mi sidon a bangi, obia de a mi koko. Mi e kisi wan Kantasi obia, mi no e kisi en, a Kantasi obia bari a mi koko. Èn a bari Mopo o farawe, èn mi na wan Paraman, mi na Kawnaman tu, dan mi kan taigi un, dan mi taigi un ala sani pe a obia disi mopo kon. Mi no e meki bigi yik para, want iniwan obia, iniwan obia abi en eigi sabi. Iniwan konfo a konfo, iniwan tyiman a tyiman, iniwan kaba a kaba, iniwan pove a pove. Iniwan man, iniwan konfo e meki en eigi obia. E meki en eigi watra. A sabi en eigi sani. Te yu abi tu wiri, wan trawan abi feifi wiri, Wan trawan abi wan batra. Dan alamala a wan obia. San mi e taki ya, wan sani mu de tu, un mu sabi, iniwan obiaman, toch? Iniwan libisama, iniwan kriyoro sama, un mu sabi, un alamala na pikin. A no trobi o bigi yu de, a no trobi o tranga yu de, a no trobi sortu konfo yu e kisi, a no trobi sortu obia yu e kisi. Un alamala na pikinnenge, un alamala na pikin fu a Nana Tata, kedi a man, kedi a papa. Un mu sabi a sani dati. Un no fergiti a sani dati noiti. No prakseri, ei, ma wan uman fu 50, 40, 80, omeni yari san un abi, 15, 20, omeni yari un abi. Un a bigi sama. No, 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 no. Un alamala pikin fu a Nana Tata. Un alamala pikin fu den konfo fu unu fu obia. Un alamala, un no fergiti dati. Want dati na wan sani san wi, san obia e bari un koko. Wi e prakseri, un a bigi sama. No, no, no. Un a pikin fu na Nana Tata. Kedi a man, kedi a papa. No fergiti dati. Un na pikin fu a, mi dyaso, mi a pikin fu a Nana Tata. Kedi a man, kedi a papa. Mi no bigi. Mi a wan pikin fu den. Yere no? Fu den. Yu na pikin fu den. Ma yu a no pikin fu trawan. Yu a pikin soso fu den. Oké, mensen. No fergiti dati. Mensen, mi kon na kaba fu a program A Konfo na wi sani. Mi e bari un alamala dya wan bigi odi, èn mi e taki na Nana Tata, kedi a man, kedi a papa. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, pofe fu pofe. Mi wani taigi un alamala grantangi di un gi mi a krakti, un gi mi a wortu fu taki tide abra Kantasi obia. Kantasi obia, na obia san e bari a mi koko, na obia san Nana Tata seni kon gi mi, a no seri en gi mi, a gi mi en fu fri, a daarom mi e wroko fu fri. Mi no aksi sma moni, bika mi no wani sma moni, omdati mi sabi sama no abi moni. Sowan fu den abi, ma mi no wani den moni, bika mi no sabi fa den feni en. Èn na Nana Tata taigi mi taki, Bada Kino, bada Kino nu. Teki na obia disi, dan yu du bun. Dan yu du bun, mi no seri, mi no seri no wan fu den gi, teki den, dan yu du bun, dan yu poti sama na pasi. Na dati mi e du. Trawan san e du bun tu, ba, mi e gi un grani, mi e bari odi. Famiriman, un alamala mati pe un de, mi e bari un alamala wan bigi odi tide. Disi ben de a program A Konfo na wi sani. Mensen, goedemiddag, goedenavond, goedemorgen. Ik ben Gino Vient, mi e kon live na unu, mi ben kon live na unu, mi e bari un alamala wan bigi odi. Disi ben de a program A Konfo na wi sani. Odi, odi, odi.